Oke guys, balik lagi di channelnya di channelnya Egi Motovlog. Dan di video kali ini gua mau bereksperimen lagi nih guys. Bacot parah ini knalpotnya. Oke guys, biar kalian gak penasaran, tonton full videonya ya, dan dengarkan juga soundnya. Mantap gila nih suaranya ya. Gila, suaranya enak banget ya didengar ya guys ya.